Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi a kākou ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai kākou e nā kini a me nā mamo o kēia ʻāina aloha i kū kamahaʻo i kona nani lua ʻole mai kinohi mai. Mai ke kawowo mua ʻana mai o Hāloa ma ka ʻīpuka hale o Wākea me Pā ka nani i kāhiko ʻia ai kākou, a na kākou nō e mālama a hoʻoili aku i nā mamo o kēia mua aku. ʻO ia nō ka lei haʻaheo o Hawaiʻi nei, a lei nō kākou i ia wehi. Eia lā au, lei ʻia, ʻO Puakea kēia? ʻAe, lei ʻia i ke aloha paha. ʻO ia wale. ʻAʻohe lei pua. ʻO au kēia, ʻo Hauʻoli Akaka. A ʻo au nō kēia ʻo Tuti. Ua lei ʻia wau i ka lei ʻaʻaliʻi kēia lā. ʻO kēia lā, nā nā. Sina nā. ʻO kaila ʻo ia. Ua ʻike wau iā ʻoe me kou lei ʻaʻaliʻi. Na wai lā i hoʻolei mai iā ʻoe? Nā mea na Kauaʻi Iki. Oh, kēlā keiki hana lei, ʻeā. ʻO ia nō. Oh, he maikaʻi. A kūpono, kū kēlā lei iā ʻoe. Oh. Kou kūlana aliʻi. ʻOi aku ia. Wehewehe mai ʻoe i kāna kuleana kēia lā ma Lanikūhonua. ʻAe, i hea aku nei ʻoe? Ua hele hoʻi mākou i mea i Lanikūhonua no kēlā ʻaha mele no ka hālau hula a Kahanuola a me Kaʻehukai. ʻAe, ua maikaʻi loa. A me Kaʻehukai. Kaʻehukai nā mahina kaukahi kēlā hālau no nā kāne, a ʻo Kahanuola na Lydia. Nā wāhine, ʻae. ʻAkahi nō a lohe, ʻaʻole wau i ʻike. Inahea ʻo ia i hoʻokumu ai i kēia hālau ʻo Kaʻehukai? Kēia makahiki nō, e. ʻAʻole. Mau makahiki, ʻeā, kēia inoa. Ma mua, hoʻomanaʻo wau, ua hula kekahi o nā kāne na Lydia, ʻeā, ma lalo o Lydia. ʻAe, ʻae, ua hula ma lalo ona, a kēia manawa ua hoʻokumu ʻia e kēlā hālau ʻo Kaʻehukai nā. Ua, ma mua nei, me Lydia ʻo Kaʻehukai nā kāne, akā kēia manawa nā mahina e aʻo nei. Pēlā paha. Ua aʻo pū like lāua no nā makahiki he nui. Akā, lohe mau ʻia ka inoa ʻo Lydia. Akā, kōkua, kōkua kekahi. Na, na, ka poʻe kalena. Ua manaʻo au ʻo kona leo me kona akamai i ka pila, ʻo ia paha kona mea e kalena nui ai. ʻAʻole lā. Akamai ʻo ia i ka hula. Ua hula ʻo ia i kēia lā. Maikaʻi loa, nui ka poʻe hoʻokani pila i kipa mai i hōʻike aku i ko lākou kalena. ʻAe, ʻo wai ka poʻe hoʻokani i kēia lā? ʻO wai lā? Ua hoʻomaka kēia kakahiaka ma kahi o ka hola ʻeiwa ma Lanikūhonua. A i laila ʻoe? I ia hola? ʻAe, i laila au. A me No, hula kaʻu wahine me ka hālau. No laila, No laila? he kuleana kāna. ʻAe, um, ke ʻAlohi, kekahi o nā hui mele he nui, a Hoʻokena. ʻAe. Um, ʻAnakē Lei Sharpe Mendez me kāna poʻe haumāna. Mai Waiʻanae mai. Mai Waiʻanae mai. Mokeale kekahi. Theresa Bright me Del Beasley me Kata Maduli. A Nui nā hālau i kekahi. Nui nā hālau. ʻO Kahanuola me Kahanuola me Kaʻehukai kekahi. Healani Yuen me kāna hālau Ke ʻAla o ka Lauaʻe. Oh, maikaʻi. ʻAʻole au ʻike iā ia no ka wā lōʻihi. Me Ken, ʻo wai kona inoa hope? Kamaʻāina ʻo ia? Oh, kala mai. Akā, ma mua, kēia kāne ʻo Ken, ua hula ʻo ia me Lydia, kēia manawa aʻo ʻo ia, he hālau kāna. A Puʻuwai Aloha o Kahanuola. ʻO ia ka inoa o kāna hālau. ʻAe, Pōmae Gaui a me kāna poʻe haumāna. ʻO ia, maikaʻi. Ke ahi o ka malu lani, ʻo ia ka inoa o kāna hālau. I hea kāna hālau? Ma Honolulu a ma Kailua paha? Ma Honolulu nei, ma Pālama. Palama Aʻo Settlement. ʻo ia i nā keiki liʻiliʻi? Nā keiki, well, nā keiki ma Waimānalo, ma kona hale. ʻEā. Noho ʻo ia i Waimānalo. Nā mākua ma ʻaneʻi nō ma Kalihi, ma Palama. Ah, ʻo ia. ʻE. No ka mea, ua ʻimi iho nei kahi hoa oʻu i hālau no kāna keiki. Oh, oh. ʻEā, me ka manaʻo, you know, hū ka hoihoi loko o ke keiki na wai ʻo ia e hōʻole, ʻeā? ʻAe, ʻae. Pono e holo, hoʻoholomua. Ua i hea kēia hoa, i hea ʻo ia e noho nei? Ma Honolulu nō, Ma Honolulu. ma Nuʻuanu. Oh. No ka mea, aʻo ʻo Lydia i nā keiki, ʻAe. he, Aʻo ʻo he ia. papa kamaliʻi kāna. ʻO ia? ʻAe. ʻElua, Aia ʻo ʻekolu Hōkū. paha Aia makahiki. Hōkū. Aia ʻo Ka Hoʻohōkū i kēlā papa. ʻO ia. ʻAe, makahiki ʻehā, ʻekolu ʻehā paha a hiki aku i ka makahiki 12 paha. ʻO Kaikamahine. maikaʻi. ʻO hiki ke pane me ʻAe ka maikaʻi. Um, ʻo wai hou aʻe nā hālau? Kēia lā. ʻO, ʻEā. ʻo Michael Kaʻilinohu Kanopin. ʻO ia koʻu hoa hula. Ma mua, ua hula ʻo ia me Palani Kahala. Kēia manawa he hālau kāna. ʻAe. Ke ala, Ke Ala Kapawa, ʻo ia ka inoa o kēia hālau. ʻIke iho nei au iā ia ma kēlā hale ʻaina kaulana ʻo Likelike. ʻO ia. ʻAe. ʻAe, me kāna poʻe haumāna. A, ʻo wai hou aʻe? Oh, nui Nui ka nā poʻe nui ka poʻe. hōʻikeʻike kēia lā. ʻAe. Ma kēlā ʻaoʻao Lanikūhonua kēia. ʻAe. ʻEhia kālā nā likiki kēia papahana? ʻElima kālā, inā i kūʻai ʻia, kūʻai ʻia ma mua o ka lā. ʻEā. A ma laila nō ʻehiku me ka hapa, ʻehiku kālā me ka hapa. Ua Koʻu. piha kuʻi. ʻO ia. Piha nō. ʻO koʻu mea e pāhaʻohaʻo nei, ʻaʻole au i lohe iki, pili ana i kēia papahana, a ua hoʻolaha ʻē ʻia paha e kākou paha, ʻaʻole wau ʻike, ʻai. ʻAʻole. Ua ʻElua pule aku nei, kēlā pule aku nei, ua poina iaʻu e hoʻolaha. A ua lilo paha A i nā ka likiki pō nei, no. ua hoʻomanaʻo a ua haʻi wau i kaʻu wahine, ē, kēlā lāpule aku nei, ua poina iaʻu e hoʻolaha e pili ana i kēia hōʻike. Ua paʻa koʻu Ua manaʻo hoka ma ʻo ia kahi iaʻu. ʻē paha. Ua, E ua lā. maikaʻi, maikaʻi kēlā wahi. ʻAkahi nō wau i hele i laila. ʻO ia? ʻOlu, ʻO ia? ʻolu. ʻO, nani Oh, hele hoʻi. mau wau i laila, i Lanikūhonua, kēia ka, ka ʻāina o Kamokila Campbell, ʻeā? ʻEā. A ʻo kēia ka wā mua i ʻike ai ka piha me ka poʻe. ʻO ia? Yeah. ʻO ua hele mua wau i A ua ka lohe piha. ʻia, ua ʻōlelo ʻia e kekahi mau kupa o kēlā wahi, kēia ka wā mua i piha kuʻi kēlā, kēlā ʻaoʻao. Oh, maikaʻi. Ua ʻoluʻolu. ʻAe, nanea nō, ua maikaʻi ʻAʻole ke wela. anilā. ʻAʻole loa. Oh, maikaʻi. Pā mai ka makani. ʻO ia ka hewa hoʻokahi o ia wahi nani ia. ʻAʻole kēia lā. Ke kilohi aku ʻoe i ka nani o ke kai, mamake ʻoe e luʻu iho i ke kai, Ma muli o kapu ka hoʻi. wela. Kapu kēlā kai. Minamina. Akā, oh, piha kuʻi. Ua piha kuʻi. Piha nō. Oh. ʻAe. A ua hele mai ʻo Kauaʻiiki me kāna tita kūʻai aku ka lā, ka lā o mau pono, no laila ua haku lei ʻo ia. A iā ia nō e haku, haku ana i kāna lei, a ʻaʻole i paʻa, ua kauoha ʻē ʻia, ʻO, naʻu paha kēlā lei, no laila. ʻAe. Pēlā Ua i kūʻai loaʻa iaʻu. kūʻai aku ʻoe i kekahi mau pono kekahi, ʻAe, ʻae. ʻO ia. Mau pono. Lei pūpū. Lei, lei wili. Wiliwili, lei kukui, nā kulu pepeiao, pūpū. Oh, ua ʻike wau nā mea like ʻole ma kou hale peʻa. Nā pahu lau hala. Pahu lau hala, Ua kū nā pihi hale ʻōlelo peʻa. Hawaiʻi. ʻAe, Aia ʻae, ka poʻe ʻae, hōʻikeʻike ʻae, he hale hana. peʻa. Ah, ia. A e haku ana ʻo mea, ʻo Kauaʻiiki i kāna mau lei. ʻAe, a ua lohe ʻia ua kūʻai ʻia he nui. He nui, ʻae. He nui. Oh, maikaʻi. Nā lei. Ua nui nā mea a ke anaina e hana ai, hiki ke hele nānā i nā papahana a ʻoukou, ka poʻe limahana, hiki ke hoʻonanea i ka pila me ka ka hula. Maikaʻi. A pau iho nei kēia papahana. Hapalua. Pono ua, ua, ua pono e hoʻolaha ʻia hola ʻekolu hola e ka pau, ka palena pau. Akā naʻe ua ʻoi aʻe. ʻO ia. Ma ʻō o ka hola ʻehā. Hapalu, a, hola ʻelima i pau ai, hola ʻelima. Haʻalele au i laila, hapalua hola ʻelima. ʻO maikaʻi. No ke aha e hōʻuluʻulu nei ʻo Lydia i ke kālā? Hele ana paha i ka hoʻokūkū. ʻO Mary Mana, kēia makahiki aʻe paha. Ka, kēia makahiki ka Kamehameha hula o Kamehameha. Ka lā o Kamehameha. A Maui kekahi, ʻeā. Komo ana ʻo ia, hoʻokomo ana ʻo ia kahi kaikamahine i kēlā hoʻokūkū pākahi, hula pākahi. Maikaʻi. Ma Maui. Nui. Nui ka hālau, pūʻiwa au nānā aku i nā wāhine he nui e. Kahi mau haumāna, yeah, ua puka mai ka hālau, yeah, a kēia lā ua hoʻi mai. Hoʻokumu lākou i kā lākou mau hālau. ʻAe, hoʻokuʻu. ʻAe. ʻO ia kahi mea, kēia mau lā, ʻaʻole nui ʻino nā hōʻike hula. ʻAno, e, loaʻa nā hōʻike pila, nā ʻaha hoʻokani pila. ʻAʻole nui loa nā hōʻike hula. Mālama ʻia kahi mea e ka hālau ʻo Mapuana, kēlā hālau Mohala ʻIlima, kēlā pule aku nei, a kēia lā, he, he hōʻike nui, wahi a kuʻu lohe, a, ʻaʻole, ʻaʻole mālama mau ʻia kēia mau lā. He aha kēia hōʻike hula i kēlā Lāpule aku nei? Kēlā Lāpule aku nei, ua hōʻike ʻo Mapuana ma Kamehameha. Oh, no ka hele ʻana i... Hele ʻana i Merrie Monarch. Kekahi mau hālau hoʻo... ʻAe. Hōʻike lākou i kā lākou mau ʻohana, ka poʻe hele ʻole ana i Merrie Monarch. A ua hele au kiʻi i nā likiki, a eia kā, pau kēlā hoʻomoana Ma ia manawa, hoʻi au i ka hale ua luhi. I kēlā lā nō, e, ka awakea paha. Ua hoʻi au i ka hale me ka manaʻo, oh, hele au i ka hana no kekahi mau hola, hele au i ka hōʻike hula, a hoʻi mai i ka hale hoʻomākaukau no ka Leo Hawaiʻi, hoʻi aʻe i ka hale hoʻoponopono pepa, a eia kā ua moe wale. Ua koho pono. ʻAe, ua koho pono paha. ʻO ka Leo Hawaiʻi wale nō ka i ola i loko o ia mau mea. Ua make nā mea ʻē aʻe. ʻAe, akā ua lohe wau Pōʻakahi, ua maikaʻi kēlā hōʻike. Yeah. ʻAʻole nui a lōʻihi like me kēia, akā maikaʻi hoʻi. Oh, nui ka poʻe ma laila. ʻAe, nui Maikaʻi nui ke kālā no ka hālau. Oh, ʻae, ua kūʻai. Pēlā paha, no ka mea, ua pau nā mea ʻai Nā mea ʻai. a pau. Na lākou i kūʻai aku ka mea ʻai. Kūʻai lākou ka ka hālau. mea ʻai, ʻae. Maikaʻi. ʻAʻohe mea i koe. Mea ʻai Hawaiʻi. Oh, Ka ia. mea ʻai, nā He mea ʻono. ʻai māmā. Puaʻa kālua, mea Na ʻai lākou i māmā. hana? Na Na lākou lākou i i hana. kālua i ka puaʻa? ʻAe. ʻAe. Ua hana nui kēia ʻEu, poʻe hoʻi. haumāna, kēia hālau. Piha nō hoʻi kēlā. Piha, piha Maikaʻi. Mau nō ka hula ʻana a, a kuʻu aloha nui. ʻAe. Kēlā hālau. Ua ʻOli hula ʻo ʻo ia ia? no ka ʻOli ʻo ia. hālau. He hoʻopaʻa ʻo ia no ka hula kahiko. ʻAe. ʻO ia. Na nā wāhine. Ua he leo maikaʻi hoʻi kona i ia hana. ʻO ia nō. ʻEā. Mahalo nui iā ʻAe, ia. aloha, ʻAe. ʻeā. Mahalo i nā haumāna a pau. ʻAe, nā Nā poʻe hana limahana. lima. Nui ka hana. Limahana. ʻEā. Nui nō. E. A ua hoʻokō ʻia me ka maikaʻi. ʻAe. Me ka piʻoloke. ʻO ia Ua nō. hiki ke ʻike ke aloha ka pilina o kēia hui, kēia hālau, yeah. Aloha kekahi i kekahi, a kōkua aku, kōkua mai He nā pono. haumāna no ke kumu. So, ʻae, he pono. ʻO ia nō. Maikaʻi. So, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou a pau. E. Nā ʻAe, lālā o mahalo kēia i ka hālau. hana maikaʻi. ʻEā. Mahalo la iā ʻoe, Tita. O kōkua. ʻAe, Lydia. Aia, aia i laila ʻo um, Ilei. ʻAe, ua hiki mai Oh, ʻo ia. ia, Hiki mai kēlā ʻo wahi ia. pua ʻalaʻau moe. Ua ʻAe. ala ʻo ia. Ua ala i ʻAe, ke ua aumoe. hīmeni nā Mākaha Sons, akā, koe ʻo Israel, ʻaʻole ʻo ia i hiki mai, E, ia. i hiki Oh, mai. ia. Ua hīmeni lākou a ma hope pono ua holo i Richardson Field ma, ia, Hālawa. Aia. E. Kokoke i kēlā wahi stadium ʻo E. Aloha. Ke aha? Kai Kai, hoʻolauleʻa ma um, laila. Kanawila? Ka, Oh, kaniwala. kaniwala. Kaniwala o laila. ʻEā. Kaniwala ʻohana. ʻAe. Ua lohe Ua wau. paʻahana ʻo Israel, ʻaʻole ʻo ia i hīmeni. So, lākou ʻekolu, ʻo Mahina me nā palala palala, koko. ʻeā. Koko, e. A ua ʻōlelo ʻia, ua haʻi ʻia, oh, kala mai ʻo mākou nā keiki kāne o Maka, nā Makaha Sons, ʻaʻole ʻo Niʻihau i hiki mai. Akāka wale. He aha kāu hana ma kēia ʻaha mele ʻo ʻoe ka Ua muse? hoʻokani ʻo ia. Oh, ua hoʻokani wau no kekahi hālau hoʻokani Me, pila. me wai? Me, Me um, wai ʻoe hoʻokani ai? koʻu palala hula ʻo Pōmai. Ah, ʻo ia. Ua ʻAʻole me kōkua. ana te, ah, kēlā makuahine o Tasha, ʻo wai kona inoa? ʻO ka, a Keʻala ʻIliahi, Lindsay. ʻAe, ʻaʻole ʻoe i hoʻokani ʻAʻole, me ia. ʻaʻole. ʻAʻole au i ʻike iā ia no mau mahina. O, mai Wow, kēlā mai kēlā lā manawa. o ka, Yeah. yeah, kala. Maʻi ʻo ia. ʻO ia. Oh, minamina kala mai. Inā. Aloha nō. ʻAe, aloha nō inā ʻoe e hoʻolohe nei. Yeah. ʻAe, ua kōkua wau iā Pōmai, kāna hālau. Kōkua mau, kelepona wale lākou and ʻaʻole au ʻike a hiki kēlā lā he aha lā nā mele. Komo wale, komo i Hele ka wale. hoʻokani. ʻO wau me kuʻu aloha. ʻAe. Pēlā ko māua ʻano, yeah, just komo wale, nānā a kū ma mua o ka lehulehu, ka lehulehu me ka minoʻaka, a nānā wale i ke kumu. Wai lā ka mele? Wai lā nā mele? Mea mai kekahi, ʻoi aʻe ka nui o ke aʻa ma mua o ke akamai. ʻEā, ma kēlā ʻano, ʻae, hiki hoʻi. Kekahi manawa, ʻaʻole nele kekahi o nā mea ʻelua, pono e ʻae i hoʻokahi. ʻAe. Ua kamaʻilio mua paha kākou pili ana i kēlā maʻi, ka maʻi ʻae wale. Maʻi ʻae. ʻAe. Oh, lilo māua, lilo māua ʻo kuʻu aloha i kēlā maʻi. ʻAe, maʻi mau. Hoʻohene, hoʻohenehene mau kaʻu wahine iaʻu. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hōʻole iā haʻi. ʻAe wale, ʻae wale ʻoe. Ua loaʻa mau. Lilo ʻoe i kēlā maʻi. Maʻi ʻae. Hoʻohenehene mau ʻo ia iā māua ʻo kuʻu aloha. Kēia mau lā. ʻOluʻolu wale māua. ʻO ia ka maʻi mau o ka ʻoluʻolu. ʻO ka mea, maʻi ʻae wale. ʻO ka mea ʻokoʻa o kēlā ʻano maʻi, he aha kēlā mea, ka mea lu, Ka maʻi loli hōʻole wale. lua o kēlā maʻi, ʻo ka kāʻalo. Aia kaʻu maʻi. Kāʻalo wale. ʻO hōʻalo paha kēlā mea. ʻIke ʻoe i ka, i ka mea e hiki mai ana. Hōʻalo. E hiki mai, oop. ʻO ia ke kumu. Huliʻū. ʻO ia kou kumu. E pakele ʻoe i kēlā hopena pule aku nei a me kēlā kiaʻi. Oop. Kāʻalo wale. Ke mau bellows. He aha lā? Kēlā hopena pule aku nei. Hoʻomoana. ʻole ʻana i loko o kēlā pau. Huliʻū wau. Huliʻū. ʻIke ʻoe i ka pilikia hōʻalo aku. Ka maʻi, maʻi hōʻalo. Eia naʻe, ʻano kīkeʻekeʻe paha ke ala ke hōʻalo mau ʻoe i ka kēia ʻano mea. But ʻo ia kou kumu e hōʻalo ai i koʻu wahi keʻena, ʻeā, o huki ʻia iho nei paha. ʻAʻole. Akamai. ʻAʻole. Eia lā. Mamake wau e a mahalo i ka hui, Hui Aloha ʻĀina Tuahine, no kā lākou hana maikaʻi loa i kēia pule i hala iho nei. He aha kā lākou i hana ai? ʻO kēia ka pule loina ma ke kulanui ma Mānoa, ʻeā, like me ka makahiki aku nei, kono ʻia nā lāhui like ʻole, nā hui o ke kulanui e pili ana i nā lāhui like ʻole, e hele mai i kēlā kikowaena ʻo Campus Center a hōʻike nā nā pono o kēlā hui, nā hana like ʻole, nā hana lima noʻeau paha, nā hula, nā hulahula paha, nā hīmeni. A like loa me kēlā makahiki aku nei, ʻo ka Hawaiʻi ka mea i hōʻike nui aku i ke aloha a ka poʻe ʻē aʻe ua nalowale aku. Koe i ka lā hope loa, ua ʻike wau kēlā poʻe a kau pua Kepanī, kēlā poʻe Kepanī e hoʻonohonoho i nā pua, nā ʻano like ʻole o ka ikebana, kēlā ʻano. Loa, loaʻa nā inoa like ʻole. And loaʻa nā ʻano like ʻole kekahi. A ua kū lākou ma kahi pākaukau. Kēlā lā hope loa wale nō. ʻAʻole ʻElua lā, ka Pōʻahā, a i ʻole Pōʻakolu paha, Pōʻalima nei. ʻAʻole Pōʻakolu, no ka mea, ua hele wau Pōʻakolu. ʻEā, ʻo ka Hawaiʻi wale nō ka i ʻike ʻia. A Pōʻalima nui aʻe. Pōʻalima, ʻē, ua nui aʻe. Ua loaʻa ka poʻe Kepanī a me ka sorority. ʻē, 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 ʻē. He lāhui paha kēlā, ʻaʻole wau ʻike. He aha ka hapa nui o nā, o ka lāhui i loko o kēlā hui, ʻo ia ka. ʻO ia paha. ʻO ia paha ke kumu. Inā e Piha nā pākaukau ʻeono paha i ka poʻe Hawaiʻi. Poʻe Hawaiʻi wale nō. Oh, No mahalo nui i ka, ka hana a ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. Na lākou i hoʻolālā, hoʻonohonoho i ka hana. Kono iā Tūtī mā, hele mai, kūʻai i nā pono. Hōʻikeʻike. A kono i ka poʻe o Kuaʻana, kūʻai a wehewehe aku lākou i ka papahana o Kuaʻana. Ea hou aʻe, ka hana lei, kekahi mau lā, ka ulana pāpale niu, ʻeā? Kēlā hana lima noʻeau a Kalama mā. ʻO wai kona hoa hana? ʻO Duki. Duki, ʻae, lāua hoʻi. A he ʻano nuha kahi hoa o Kalama, no ka mea, hele ʻole ʻo ia i kāna hana ponoʻī, ka hana uku. ʻO ia. Ma muli o kona ʻiʻini e hoʻokō i ka makemake, ʻeā, o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. A hele ʻo ia, hele manuahi ʻo ia i ke kula a hōʻike i ka. ʻO wai kēia? ʻO Kalama. ʻO Kalama. Kalama Kabigon. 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 ʻEā, a akamai ʻo ia i ka ulana pāpale. E, ua aʻo mai ʻo ia mai kēlā kauwela aku nei me ma ia ʻanakala. Lehua. Lehua. Lehua Kalama. Ma Kalanihonua. ʻAe. A aho nui ʻo ʻAnakala Lehua. I kēia manawa, oh. Ah, ka. ʻAe, hana mau ʻo ia. Holomua, eh? Ua hoʻokō ʻo ia i kēlā hana ʻAnakala Lehua, ʻeā, a aʻo mai, a laila, aʻo aku. Aʻo aku, ʻae. He kūpono hoʻi. Oh, pēlā, luʻu wale. Kokoke ʻo ia hele ʻole mai i ka papahana a mākou ma muli o kona kuleana ma laila, a ua ʻōlelo aʻe ia nei, mai hiki ke hele ʻole i kāu hana uku, ʻaʻole hiki ke hele ʻole i ka papa. ʻAʻole wau, ʻaʻohe oʻu kuleana nui me ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, ʻo wau ka, he aha lā, ka advisor, kahi kumu alakaʻi na lākou. Akā, na lākou e hoʻolālā i kā lākou hana e hana ai ma lalo o Leilani, le pelekikena Leilani a me nā nā kiaʻi ʻē aʻe. Leilani wai? Basham. Basham. Oh, Basham. Basham, ʻeā, he pelekikena maikaʻi a ʻeleu. Aloha e Leilani, inā aia ʻoe e hoʻolohe nei. A i ka Pōʻalima, ahiahi Pōʻalima, ua hoʻokani pila ʻo Nalu. No ka mea, i ka hopena o kēia pule loina, hoʻoloaʻa a ua hoʻolālā ʻia kekahi a he aha a ʻaha mele. No laila, ua kono ʻia ʻo Nalu e hoʻokani a me mea ʻAnakala Iokepa lāua ʻo Keaulani. Oh, maikaʻi. Keaulani Levy. Oh, Levy. ʻAe. ʻAʻole nui naʻe nā haumāna i hiki mai, ua hele, ua la, ua kono, a ua lawe mai ʻo Keahonui i kāna mau haumāna mai ka papa pō. ʻAe, maikaʻi. A me ʻEkela. Ua lawe mai ʻo ʻEkela i kāna mau haumāna. A ʻo ia wale nō? ʻO ia ka hapa nui o nā haumāna i hiki mai. I hea kēia ʻaha mele? I loko o kēlā hula, lumi hulahula? Ma hope pono o ka puka o kēlā hale kūʻai puke. Ma waena pono o ke kikowaena, hoʻomanaʻo ʻoe ka lā kūkahekahe, i le, o ʻaʻole ʻoe i hele, kēia makahiki ia. Ma laila. Minamina, ʻaʻole nui ka poʻe haumāna. ʻAʻole nui ka poʻe hele. Akā, ua, ua maikaʻi. Ua lawa. Ua lawa, ua kūpono, a ua hoʻokani ʻo ʻAnakala i nā mele a mākou ma ka papa a Aunty Noenoe Zuttermeister. Ka hula a mākou e aʻo mai nei. No laila, ua hula. Ua hula mākou. Ua maikaʻi. ʻO wai ka hula? ʻO wai ke mele? ʻO Kipukai a me Latitu. Oh, ʻelua mele punahele hoʻi. ʻAe. Ua hoʻokani paha kākou kēia ahiahi i hiki iā ʻoe ke hōʻike mai. ʻO ia. Aʻo mai iā māua nei. I kēia lā ma ka ʻaha mele ua, he aha, ua hula ka hālau i kēlā hula ʻo Pua ʻAlaʻau Moe. Oh, Wiwo ʻole o ka wai. Hele ʻo ia i waena o ka lehulehu a me nā kāna mau hoa, kāna mau tita ha, o ka hālau a hula ʻo ia a nānā lākou iaʻu, kāhea lākou, hele mai, hele mai. ʻŌlelo wau, ʻaʻole, mahalo. ʻAʻole? Lalo. Pololei, ʻaʻole au i ʻike iā ʻoe ma mua. ʻAʻole wau mākaukau loa, ʻaʻole wau mamake e hoʻohilahila. Ua pūʻiwa au e ʻike iā Rell Sun, ua hula ʻo ia, ʻo Rell. Hula? ʻO ia ʻAe, hula ʻo ia me ka hālau, aia ʻo ia i loko o kēia Me ka hālau hālau a Lydia. ʻAe. Oh, maikaʻi wale. A nāna ke kuleana, ka muse ʻana, ka hoʻolaha i nā mea nui, hoʻolauna i nā poʻe hoʻokani pila. A, maikaʻi wale. Maikaʻi kona ʻano. Hula ʻo ia. Ua nui nā haumāna i hula i. E kēia mau lā, me Lydia. Me Nui Lydia, kāna hālau. Nui, ʻae, nui kāna hālau. Ua pūʻiwa wau ke komo ʻana o Tuti i ka hālau. Pūʻiwa wale. Oh, mai pūʻiwa. E, he maikaʻi wale. ʻAe. ʻIke, ʻike mau wau iā ia e hoʻomaʻamaʻa ana. ʻEā, nūnē ʻo ia, he aha lā kēlā kuhi lima? ʻAi. Akā, nīnau iho nei au iā ia no ka mea, ua ʻike wau iā lākou e hoʻomaʻamaʻa ana ma Campus Center i ka Pōʻalima. Oh, ʻae, no ka mea, ua ʻike wau hula ana mākou kēlā pō. No laila, hoʻāʻo mākou e hoʻomaʻamaʻa. So nānā wau iā ia, maikaʻi loa. Kāna hana. ʻO ia. A laila, nīnau wau iā ia, pehea lā e hiki ai iā ʻoe ke hula me kēlā kāmaʻa nui a kaumaha? Komo ʻo ia i kēia kaumaha, a kāmaʻa piʻi kuahiwi. Nui a mānoanoa. Nīnau wau, pehea lā, ʻike ʻoe i ka, ka lima lahilahi e kuhikuhi ana i ka lewa. ʻO ia aku ka ʻoluʻolu paha, eh? ʻO ia. Akāka ʻoe kēlā pō, aia wau me koʻu kāmaʻa. Ua, ua komo wau koʻu kāmaʻa me ka manaʻolana, ne komo wau koʻu kāmaʻa, ʻaʻole wau hele ana i mua e hula, ʻaʻole loa, ua, ua koi lākou iaʻu, Tuti, i wehe kēlā kāmaʻa, hele mai i mua. ʻAʻole ia hiki, hiki. Hele ʻoe me ke kāmaʻa Ua wehe, ua wehe wau. ʻOi aʻe ka maʻalahi. ʻOi aʻe ka maʻalahi me ko kāmaʻa. ʻOi aʻe ka ʻole. Me ka ke kāmaʻa ʻole. ʻOi aku. ʻO wau hoʻokae au i ke kāmaʻa. Ua ʻike ʻoe, ʻeā, ʻaʻohe oʻu komo i ke kāmaʻa. ʻOluʻolu wau i ka piʻi i uka, no laila, inā ʻaʻole hiki ke hele i uka, komo i ke kāmaʻa me ka manaʻolana, aia ka manaʻo i uka. Koe naʻe ke kino. ʻO, pili ana i ka uka. Inā ua hele kekahi e piʻi i uka i Hālawa i kēia lā, no ka mea, ua lohe wau, lawe ʻia kahi hui e piʻi aʻe nānā i kēlā heiau, kēlā wahi ʻo, ʻo Kūlana 75, ʻo ia hoʻi Site 75, ʻo ia kona inoa, wahi a ka poʻe ʻepekema. Inā ua piʻi kekahi, mamake wau kelepona mai ʻoe, mamake mākou e lohe, he aha kāu i ʻike ai? No ka mea, ʻaʻole wau i ʻike maka kēlā wahi. Nui ka poʻe manu e hauwalaʻau nei ma Honolulu, eia naʻe, ʻo wai lā ka i ʻike maka. No laila, lohe wau ua hele ʻo Kaleo Boucher mā, ʻo Keahonui kekahi, ua hele ʻo ia. Ua hiki mai kona tita, ʻo Kū. ʻAe, ua piʻi aʻe ʻo ia. Manaʻo au e noho ana ʻo ia i laila i kēia ahiahi. A, ʻaʻole wau ʻike. No laila, ua lele mai ʻo ia mai Hawaiʻi. ʻAe, ua lele mai. Mamake ʻo ia i ʻike maka. ʻO Lilikalā pū. Lohe wau ua hele ʻo Lilikalā, Mililani. Lilikalā, ka wahine me ka. Kelepona mai e nā hoa, e ʻoluʻolu. Inā ua piʻi aʻe. Hoihoi mākou e lohe, ʻaʻole naʻe mākou makemake e haʻi ka mea i haʻi ʻia mai iā mākou. Pololei. Haʻi mai ʻoukou ka mea i hele kino, ʻike maka. Luhi wau i ka helu, helu nūpepa. ʻAe. Haʻi mai. ʻOi aku ka leo o ke kanaka. Ma ka nūpepa ua ʻike wau, ua ʻae ʻo Lilikalā, ka wahine, loaʻa iā ia kēlā maʻi ʻae wale kekahi. ʻIke wau, a ua ʻae ʻo ia e ʻimi naʻauao, ʻimi noelo manuahi i nā pono o kēlā wahi. A ua manaʻo wau, hō Lili, ʻike wau ua lawa kāu hana. ʻAʻole pono paha e ʻae wale aku. Eia naʻe, ʻike wau kona manaʻo, na wai lā? E hana inā ʻaʻole ʻae aku kekahi. Wiwo ʻole ʻo ia, komo wale i ka hana. Nui kāna kuleana, he? ʻO ka maʻi ʻae wale, ka maʻi mau a ka ʻoluʻolu. He maʻi mau paha o ka Hawaiʻi. No laila, e kelepona mai. ʻEā. E ʻoluʻolu. Ke, ke mahuʻi nei au, ʻo Kaleo Boucher paha kekahi. Manaʻolana. I laila ʻo ia, ʻo Kaleo ma Lanikūhonua, ma hope paha o kēlā papahana. A, ʻaʻole naʻe ʻolua i kamaʻilio. Ua kamaʻilio, akā. Ua kamaʻilio ʻolua. ʻOi aku ke kelepona mai lākou. A, ʻo, ʻae, maikaʻi, maikaʻi. Ua lohe pepeiao ʻoe, akā, ʻaʻole māua nei. ʻAʻole ua mamake ʻōlelo ka mea i lohe ʻia. Na ʻoukou ka lehulehu ka mea i hele. Kelepona mai. E ʻoluʻolu. Hmm, minamina, ʻaʻohe mele no Hālawa, ʻeā? Hmm, ʻaʻole hiki ʻAʻole iaʻu ka ke Hālawa ma ʻaneʻi, ma kēia moku, ma nā moku ʻē aʻe, ma Molokaʻi. Nui nā Hālawa, ʻeā? ʻAe. Koe hoʻokahi ma ʻaneʻi. ʻO pono paha e hoʻomaha iki no ka hapalua hola me ka mahalo nō iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo ka papahana nei. ʻAe, mahalo. ʻEā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Mahape aku. Eia lā, ua hoʻi mai. Ua lohe ʻia, mahape aku. ʻO ia. Eia lā, mahape aku. Mahape aku paha o kēia hola. Hele paha kāua e hoʻolauleʻa, ʻeā. Hoʻolauleʻa mau. Mea mai ʻo Tuti, Hō, he mau pule lōʻihi hoʻi kēia mākaukau ʻo ia e pāʻani. Eia naʻe, e hala koke ana kēia kau. E makaʻala e nā haumāna, ʻekolu wale nō pule i koe. I koe, ʻae. Ke holo piʻoloke nei Laki ʻoukou, ʻekolu mahina i koe no kēia. ʻAʻole paha. ʻElua mahina. Wow. ʻAʻole. Nānā, eia kākou i ka hapa o ʻApelila, pau kahi hapa. No ke koina o ʻApelila. a me Mei wale nō, ʻeono pule na ʻoukou. Kēlā pule hope loa, ʻaʻole ʻoukou hana nui i loko o ka papa, ʻeā? ʻAʻole, akā aia ia ma ka waena o Iune. Iune, e. ʻO ia? Pule ʻelua o Iune pau. Lā ʻehia ʻoukou e puka ai? Lā o nā haumāna. ʻEā. A ʻokoʻa ma waena o nā kula like ʻole, a ma hope o ka lā ʻelima o Iune. So, lā ʻeono, lā ʻehiku, puka ana nā haumāna. Lā ʻewalu paha. ʻEwalu. ʻAe. Ka lā hope loa no nā haumāna, ka lā ʻumi o Iune. A lā hope no nā kumu, ka lā ʻumikūmākahi. ʻO kēlā pule mua o Mei, ʻo ia ka lā hope no ka poʻe haumāna o Mānoa. ʻAe. A laila, ia pule aʻe, aia nā hōʻike hope loa. Kēlā ʻano. Ua hoʻololi nui mākou o kaʻu papa makahiki ʻekolu i kā lākou haʻawina no ke koena o kēia kau. ʻAno hoihoi iaʻu, a Pōʻalima ua hele mākou, ua uhaele mākou, he aha lā, i kēlā hale ʻoihana kai, kēlā hale hōʻike o nā mea o kai, ka Maritime Center. Hele mākou a mākaʻikaʻi i loko me ka manaʻo e koho ana nā haumāna i nā wahi hoihoi iā lākou i loko o ia hale, o māhelehele paha mākou i nā pono o loko, a pono lākou e ʻimi pehea e wehewehe ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila haku i kā lākou wehewehena a hoʻopaʻa ma ka līpine. E hoʻopaʻa ana mākou i wahi līpine na ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. I hiki. ʻAʻole lākou i wehewehe ma laila i kēlā lā? ʻAʻole. ʻAʻole. He hoʻomaka wale kēia. Oh! Kala mai, ua hoʻololi ʻoe i ka līpine. Hewa paha kākou. ʻAʻole pilikia, he papahana ʻohana kēia. ʻEā. A i kēia mau pule aʻe, pono lākou e koho i ka māhele hoihoi iā lākou a ʻimi i ka ke ʻano a wehewehe mai. A pono lākou e haku i kahi papahana ma waho aku o kēlā līpine e i mea e lawe aku ai i ke kula kaiapuni o Waiau, o nā kula kaiapuni like ʻole, i hiki iā lākou ke ʻike ma mua o ka hele ʻana i kēlā hale hōʻikeʻike, a hoʻoulu i ka hoihoi no ko lākou. ʻAe. A, ʻaʻole paʻa kēlā māhele no ka mea, ua nuku mai kaʻu poʻe haumāna me ka ʻōlelo, E lawa ka hana o ka wehewehe ʻana i kēlā līpine, inā pālua ka hana, ʻaʻole e lawa ana nā pule i koe. ʻOkoʻa paha ko mākou mau manaʻo. Koe aku ia, e walaʻau nui ana mākou i kēia lā aʻe. Lohe ʻoukou. ʻEā. So aia i nā haumāna nā mea, nā kumuhana. Kēlā. ʻAe, manaʻo au he hoihoi hoʻi. Ia ʻano minamina ko mākou hele ʻana i loko o kēlā hale. Ka hapanui o nā mea hoihoi loa, nā mea Hawaiʻi, ua kāʻalo ʻia a i ʻole ua wehewehe pōkole loa ʻia. A laila, he mau minuke koʻu manawa e hoʻohala ai i ka ka lumi holo moku o ka Matsonia. Matsonia, ʻae. ʻElua makahiki aku nei, ua komo wau i kēlā hale me nā kumu kaiapuni. Ah, me Kalani mā. Me Kalani mā, kekahi kauwela. Ua komo wau i kekahi institute no nā kumu kaiapuni. Kēlā Leo Ola. ʻAe, ʻo Leo Ola, pololei. A kēlā kēia lā, ua huakaʻi mākou, a kahi lā ua koho ʻia kēlā hale hōʻikeʻike o nā mea pili ke kai. Ua hoihoi ia a koe ʻaʻole ia i wehewehe mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole i alakaʻi ʻia ma ka ʻōlelo makuahine. Ka hoihoi nā mea like ʻole o loko. ʻAe, nui nā mea pili iā Hawaiʻi, pili i ka poʻe Hawaiʻi. A i koʻu, ua launa wau kēlā hale ma muli o koʻu loiloi ʻana i nā inoa no kēlā koholā, i ka iwi koholā. A ʻo ia ka maka mua o koʻu komo ʻana i ka hale. A launa wau ke poʻo o ia mea ʻo Doctor Ev Fox. Walaʻau māua, a mea mai ʻo ia, ua minamina ʻo ia, a i ka maka mua ua mamake lākou e hana pālua i nā ʻōlelo pālua, nā mea a pau i loko o ka hale ma ka ʻōlelo haole me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia kā, i ka hopena, ua hana i nā ʻōlelo pālua, ʻo ka ʻōlelo haole me ka ʻōlelo Kepanī. A hoka ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua makemake nui ʻo ia e hoʻolako i kēlā hale me ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā wahi like ʻole i nā hōʻailona. A i kaʻu ʻōlelo ʻana, mamake wau hana i ka līpine, hū kona hoihoi. ʻAe ʻo ia iā mākou a pau hele manuahi i laila, a hiki i kaʻu poʻe haumāna ke hele. Pākahi, pālua paha, me ka manuahi no kēia mau pule i mua nei, e hele mau a hoʻolohe mau i ka lipine o mākaʻikaʻi mau i loko a pau pono kēia papahana nāna e kākoʻo mai me ka hoʻopaʻa leo kēlā ʻano mea. Oh, maikaʻi. So, nui ka hoihoi o lākou a me ka poʻe o loko o ka hale. Ka hapa o ka poʻe alakaʻi i loko o ka hale, he Hawaiʻi nō. Eia naʻe, ʻaʻole lākou ʻike he aha ka mea e wehewehe ai. A ua hoihoi, mamake ʻo Doctor Fox e haʻi mākou, ʻo wau me ka poʻe haumāna, i kā mākou manaʻo, ko mākou manaʻo pili ana i nā hewa o nā wahi hemahema paha i wehewehe ʻia ma ka ʻōlelo haole. A kahi mea a ka poʻe haumāna i ʻike koke ai, hoʻomaka kēia mākaʻikaʻi ʻana me ka hiki ʻana mai o Kuke, Kāpena Kuke, me he mea lā, ʻaʻohe waiwai o nā moku nei ma mua iho o kona hiki ʻana mai a me ka ʻōlelo nāna i ʻike mua iā Hawaiʻi, ʻeā, pehea ʻoe ʻōlelo ai, nāna i ʻimi a loaʻa i kēia moku a me nā kānaka o luna. Wehewehe pōhihihi ʻia ka hiki mua ʻana mai o ka Hawaiʻi, a ma hope aku ka wehewehe maikaʻi ʻana o kā lākou hele ʻana i ka moana a pēlā aku. Manaʻo ka poʻe haumāna, i ka maka mua o kou hele ʻana i laila, pono ʻoe e ʻike na ka Hawaiʻi i ʻimi a loaʻa kēia moku a hoʻokumu i nā kānaka ma ʻaneʻi. A ʻo Kuke, ʻaʻole ʻo ia i ʻimi a loaʻa, ua hūhewa ʻo ia. Ua ʻimi ʻo ia i kēlā kōā kai e pili i ka ʻAtalanika, ʻAtalanika, ʻo ia lā, a me ka Pākīpika, a ua hoka ʻo ia. A i kona ʻimi ʻana i kēlā kōā, ua ʻōkupe ʻo ia ma ka ʻaekai o Kauaʻi. ʻEā. No laila, mamake lākou e hoʻololi i kēlā māhele ma ka ʻōlelo haole a haku hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kahi mea, puka aku ʻoe ma ka ʻeleweka a ʻike ʻoe ma ka paia kahi oli nui a lōʻihi pili ana iā Kanaloa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka ʻōlelo haole. Eia naʻe, ʻaʻole leo ʻia. ʻEā, he wahi hua ʻōlelo pili i ka paia wale nō, ʻaʻohe ola o kēlā oli. Pili kēia i ka puka ʻana mai o nā moku. Nui ka mea hoihoi i loko o laila. ʻEā. No laila, koe aku ia, hiki iaʻu ke hōʻike i ka hopena ke loaʻa. A pili ko lākou mau kaha i ka maikaʻi o kēia papahana. No laila, manaʻolana wau, nui ka hoihoi i loko o lākou a. ʻAʻohe hōʻike hope loa o kēia. Koe aku, koe aku. Aia iā lākou, na lākou e hoʻoholo. Inā ʻaʻohe hōʻike hope loa, nui aʻe ka hana, ʻeā, a me ka loaʻa. A inā mamake ka hōʻike hope loa, hoʻēmi ʻia paha ka, ka papahana i loko. ʻAe. ʻO ia. Aia iā lākou. Kamaʻilio kākou i ka lā ʻapōpō e nā haumāna. Makahiki hea kēia? Makahiki ʻekolu. ʻEkolu. A ʻeleu lākou, a maikaʻi kā lākou hana. ʻAe, ua ʻikea. ʻAe. ʻEā, kahi mea ʻikea, ua hele ʻoe i kēlā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. ʻAe, ʻae, ua komo. He mea loiloi ʻoe? ʻAʻole. Ua komo kahi o kaʻu mau haumāna. ʻEkolu o kaʻu mau haumāna o Kailua, a ua maikaʻi loa kā lākou hana. He hoʻokūkū haʻiʻōlelo. He hoʻokūkū haʻiʻōlelo kēia no nā haumāna. A, a, ʻaʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, nā ʻōlelo ʻē like ʻole, ka ʻōlelo Palani, Makalani, ʻae. ʻAe, ʻo kēia ka makahiki ʻehā i mālama ʻia kēia hoʻokūkū haʻiʻōlelo o nā ʻōlelo ʻē, a pū nō me ka ʻōlelo Palani, ka. ʻōlelo Kepanī, ʻōlelo Kelemania, Paniolo, ka ʻōlelo Latin kekahi. Latina. Latina. ʻElua, ʻelua mau, ʻelua kula wale nō. Ua manaʻo au make ka ʻōlelo Latina. ʻO ia koʻu manaʻo, akā mau nō ma kekahi mau kula liʻiliʻi, mau, kahi mau. Paha kākou. ʻAe, ua hoihoi nō. He aha ke kani a kēlā ʻōlelo? He aha ke ʻano o ke kani? ʻAʻole au i lohe mua. ʻO ia, no laila, ʻaʻohe mea e Koe ʻia ma nā hale pule Katolika paha. Kahi mau manawa e oli ma kēlā, kēlā leo, ʻeā, ka Latina. ʻEā. Oh, ua maikaʻi ia a ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea nui ma kēia hoʻokūkū. Loiloi. No Loiloi i nehinei ʻo Keahonui. Kahakalau, ʻeā. Kahakalau, Moani Keʻala Wilcox. Oh, ʻae. A. Kumu ʻo ia ma laila. ʻO Leilani, Leilani Basham. Basham! ʻO ʻAe, ia. ka pelekikena o ka Hui Aloha ʻO ʻAina ia Luahine. hoʻokahi Kono o nā ʻia ʻo luna ia. loiloi me Noenoe. Moon. Moon, ʻAe. ʻae. Lāua, He a poʻe lākou kumu ʻehā. lākou ʻekolu a me Yeah. Mai Leilani. kēlā makahiki aku nei, ua hele wau loiloi. ʻAe, Ah, pololei, yeah. hoʻomanaʻo au. ʻAe. So, paʻakikī kā lākou hana a ua. ʻO ia, ʻehia haumāna Mea i mai komo ia. aku i loko o kēia Ah, hoʻokūkū oh, ma ʻehia ka lā? ʻōlelo Hawaiʻi? Ma kahi, koʻu manaʻo, ma kahi o kana, 50 paha. ʻO ia ka 50 ma nā a kūlana ʻoi. ʻelua. No laila, aia ʻekolu, ʻehā mau mahele, ʻehā mau kūlana. A makahiki mua, makahiki ʻelua, ʻekolu, ʻehā. Ah. A ma kahi o 50. ʻO wai ka poʻe lanakila i nā mo, nā O mahele eia ʻehā? nō, ua kākau au i nā inoa o nā lanakila i mea e hoʻomaikaʻi aku iā lākou. Maikaʻi ʻo ia, ʻeā. ʻAe, mamake au e hoʻopaipai i nā haumāna a pau, na, ua maikaʻi kā lākou hana, nā ʻO ia. haʻiʻōlelo. Ah, ʻAe, maikaʻi. A me nā kumu kekahi, me nā paipai iā kumu, lākou, no ka ʻae, mea he ua, hana nui ia. ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻokūkū ʻōlelo Hawaiʻi, ua komo a ʻehiku mau kula paha. ʻO Kamehameha, Kailua, a Kalani. Campbell, Ah, ʻaʻole ʻo Campbell. Kalani. Campbell, ʻae, a nui nā haumāna. Maikaʻi, ʻo wai ke kumu ma laila? ʻO, a, mea, wai kona inoa? P, ʻaʻole ʻo Peter. ʻAʻole ʻo, um, Ia. Peter Lonoaiʻa. ʻAe, pololei, Lonoaiʻa. ʻO ia. ʻAe. Ah. Maikaʻi, nui nā haumāna, a nui ka hoihoi, hiki ke ʻike. ʻO Molokaʻi me Moke, Moke. ʻO ia ka, ʻo maikaʻi. ʻAe, a nui kāna poʻe haumāna, ua I nui. komo mai, ah. I komo, ʻae. E kēia makahiki, nā lula, ʻelua haumāna wale nō no nā kūlana like ʻole, no nā mahele like ʻole. Yeah. A ua komo ʻo ia i nā mahele a pau. Oh, me ʻelua i nā mahele. ʻAe, ʻewalu haumāna paha. ʻEwalu. Nui kāna mau haumāna. Yeah, Nui ka ua hoihoi ma hauʻoli au Molokaʻi, e wahi ʻike i aku ka la. hoihoi ma Molokaʻi. Maikaʻi, maikaʻi wale. Nui So, hoʻomau e Moke nā poʻe o Aia kahi Molokaʻi. kumu ʻē aʻe ma Molokaʻi, ma ke kula kiʻekiʻe o Molokaʻi kekahi? Manaʻo, kōkua ʻo Kupuna na Reyes, ʻeā? Kawila, Kupuna, ʻeā, Kawila. Kawila Reyes. Yeah. ʻO ia paha. Ua hoʻi aʻe kahi haumāna i laila, poina iaʻu, a ʻo Lehua Pate kona inoa. Hoʻi aʻe ʻo ia i Molokaʻi me ka noi iā mākou e he aha lā, paipai i kona aʻo ʻana. Ua paipai nō mākou he haumāna maikaʻi ʻo ia. ʻAʻole naʻe wau ʻike i hea lā ʻo ia e aʻo nei. Wow. Ma ka Pūnana Leo paha. Kuhi hewa paha wau. Pēlā paha. ʻAe, aia ka Pūnana Leo ma laila kēia manawa. Um, ʻo, a me ke kula ʻo ʻAiʻea, ʻAiea, ua komo lākou. Ah. ʻAe. A, wai hoʻi. A pehea ʻo Waiʻanae? Waiakea, Waiakea. ʻAʻole i komo ʻo Waiʻanae. Yeah. Leilehua. Ah, ma lalo o Kaʻuiki au. Ka, Kaʻuiki, ʻae. I laila ʻo ia. I laila ʻo ia. Maikaʻi. ʻAkahi nō Aloha e au a Kaʻuiki. launa pū me ia. ʻO ia. ʻAe. Wahi āna, oh, ma mua he haumāna au a mea, a Noʻea Warner. E, e. ʻAe. Maikaʻi kāna hana. No laila, ua nui nō nā haumāna, nui ka hoihoi, a eia nō nā lanakila. Ua hoʻomaka au me ka makahiki mua. Um, ka makahiki mua, aia ʻeono kūlana, ka lanakila. Um, ke kūlana ʻeono, ʻo ia nō, ua lilo ia iā Pualani Gerona o ke kula kiʻekiʻe o ʻAiʻea. ʻAiʻea. Kūlana ʻelima iā Kuʻulei Reyes o Molokaʻi. A he moʻopuna paha ʻo ia na Kawila? ʻAe, ʻae, he moʻopuna ʻo ia a Kawila. Waihua ʻai. A ua lilo, ua lilo ke kūlana ʻehā iā Kēhaunani Lo, Lū o ke kula kiʻekiʻe o Campbell. Kūlana ʻekolu, ua paʻi a paʻi ʻia ʻelua haumāna a ua lanakila ʻo Kalani Davis no Molokaʻi mai a Keʻohulani Parker no Kailua. A kamaʻāina paha iā ʻoe, ʻeā? Oh, ʻae, haʻaheo wau iā ia kēia kona manawa mua loa i komo i kahi hoʻokūkū a komo wale ʻo ia, ke ʻo hiki iaʻu ke ʻōlelo pili ana kēia haumāna no ka mea, ʻo ia kaʻu haumāna. ʻAe, ua koho ʻo ia. ke mele ʻo Poliʻahu, a ua wehewehe mai ʻo ia pili ana i nā, ka moʻolelo o Poliʻahu me ʻAiwohi Kupua, a ua hōʻike aku ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i hīmeni akā ua hōʻike aku i kekahi mau paukū o ke mele, a ka manaʻo o kēlā mau paukū. Maikaʻi. ʻEleu. ʻEleu nō. Lilo ke kūlana ʻelua makahiki mua Hawaiʻi, a ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo, iā Amber Sitch, no Kamehameha mai ʻo ia, ke kula o Kamehameha. A ke kūlana lanakila, kūlana mua, ua lilo iā Kaulu Kanae Jaspero. He haumāna ʻo ia ma Kamehameha. Ma Kamehameha. Oh, maikaʻi. ʻAe, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou a pau. Makahiki ʻelua, a ʻeono kūlana, kūlana ʻeono ua lilo ia iā Mele McPherson no Molokaʻi. ʻAe, ua maikaʻi loa kāna hana. A ma kēia kū, ma kēia mahele, makahiki ʻelua, aia ʻumikūmākolu, ʻumikūmākolu mau haumāna i komo. No laila, koho ʻia kēia kūlana ʻeono. Kūlana ʻelima, ua lilo ia iā Kapule Sang o Kailua, kaʻu haumāna. A kūlana ʻehā, iā Maila Sabado no Waiākea mai. Kāna kumu. Ua nui anei ka poʻe haumāna a Waiākea? A, ʻaʻole kēia makahiki. ʻElua haumāna wale nō, no ka mea, ua mālama ʻia ka lako kahekahe o Hilo ma kēlā lā like i nehinei. ʻAʻole ʻoe i hele. Ua manaʻo Mai au hele, mai au i hele. Ua noʻonoʻo wau e hele. A paʻahana. ʻAʻole hiki ke pakele. Aloha ʻino. Kēia makahiki aʻe paha. ʻO ia lā. Ua la lilo ke kūlana ʻekolu iā Ululani Victor he haumāna ma Kamehameha. Kamaʻāina wau kēlā inoa. ʻAʻole au ʻike ʻo wai lā kāna kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha. A kūlana ʻelua, lilo iā Billy Joe Kaupuiki. Kamaʻāina paha ʻoe i kēia kaikamahine? No hea mai ʻo ia? No Kamehameha. ʻAʻole paha wau kamaʻāina. ʻO, ʻaʻole au maopopo no hea mai ka he haumāna ma Kamehameha. A ke kūlana mua, ua lanakila ʻo Kawaimalie Tam o Kailua. ʻO ia ka haʻaheo paha kāna kumu. ʻAe, maikaʻi. Pehea ka makahiki ʻekolu? Makahiki ʻekolu, ʻekolu mau lanakila, kūlana ʻekolu lilo iā Kimi Matsuyama, he haumāna o Kamehameha. A ke kūlana ʻelua, ua lilo iā Flossie Hugh, he haumāna hoaʻe o ke kula o Kamehameha. ʻO ia. A kūlana mua loa ka lanakila ʻo Kauʻiau o ke kula o ʻAiea. ʻO ia ka maikaʻi e ʻAiea. So, hoʻomaikaʻi. E manaʻo wau he haumāna kēia a kū ma mua. ʻO ia paha, ʻaʻole au ʻike ʻo wai lā ke kumu i kēia mau lā. ʻAe, ʻaʻole au i ʻike. A ma ka makahiki ʻehā, hoʻokahi lanakila wale nō, no ka mea, aia ʻelua moho wale nō i kēia mahele, a ʻo ia nō Lisa Bojak no ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. A maikaʻi kāna hana. Ua hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou a pau e nā haumāna. Helu ʻekahi kēia. Lohe ʻia kekahi o nā luna loiloi paʻakikī no ka mea, Maikaʻi loa nā haumāna a pau. No kahi mau hemahema akā holo mua wiwo ʻole wale komo wale lākou e hoʻāʻo ʻo ia ka mea nui. Pēlā e holo mua ai. Pēlā nō. Hōʻike wale mai, mai noho a makaʻu. Hoʻomaikaʻi aku. Ua hoʻolaha wau i kekahi o nā haumāna o kēia i lanakila e hoʻolohe i kēia polokalamu o Ka Leo Hawaiʻi a lohe ʻia ana kou inoa e hoʻolaha i ka lehulehu. kou kula. ʻAe. O maikaʻi wale. Mahalo i nā kumu kā ʻoukou paipai ʻana mai ʻO wai nā, ʻo wai nā kula e aʻo nei i ka makahiki ʻehā? ʻO Kamehameha, ʻo Kailua. Kamehameha, Kailua. Ma Kailua, ʻelua haumāna wale nō i ka makahiki ʻehā. ʻO ia. ʻAe, um. ʻO he kūlana ʻano hou paha kēia. ʻAe, ʻae. Pehea ʻo Campbell ke aʻo nei ʻo ʻAʻole au ʻike, ʻaʻole au i ʻike. Hoihoi kēia, mamake wau i ʻike. No ka mea, ke piʻi aʻe nei ke kūlana o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kula kiʻekiʻe. ʻAe, ʻae. A hou, makaʻu mākou ma ke kula nui, no ka mea, hele lākou a akamai i ka hele kula ʻana i ke kula kiʻekiʻe a komo mai lākou i ke kula nui. E, laki nō ʻoukou. ʻAe, pōmaikaʻi mākou. ʻO wai lā kēlā? ʻO wai lā? ʻO mea ʻo Momi. ʻAe, a. ʻO, pehea, ua piʻi ʻo ia i uka? Kēia lā. Aloha. Hiki ke. ʻAe, kaomi. Aloha nō. Aloha mai. E, pehea ʻoe, Momi? Maikaʻi, pehea ʻoukou? A, maikaʻi kēia. A, Ke nānā aku, mai. maikaʻi lāua ʻo Hauʻoli a me Tuti. He aha ka mea hou? Ka mea hou. I ke pō nei, ua launa wau kāu poʻe moʻopuna. ʻO ia? ʻAe. ʻO wai? Ua kala mai ʻano ʻelemakule hoʻi kēia, ua poina iaʻu ko lākou inoa. ʻEkolu, ʻehā paha lākou. Aia kahi hoʻolewa i nehinei no ka ʻAnatē, he, he aha lā, he ʻohana paha iā ʻoe. Noho ʻo ia ma ke alanui ʻo Middle. Oh, yeah! ʻO Aunty Alan. Yeah! Ai, ʻO ua hala. kaʻu, koʻu hūnōna. Ah, Male kaʻu kaikamahine. ʻAe, ʻo ia ke kumu. And ma laila wau i, i, ʻike kekahi hoaaloha a ʻoukou and hele mai nei ʻo ia e ʻike iaʻu and ʻōlelo mai nei, ah, Aunty Momi, I said, oh, ʻo wai kēia? Me, ah, hui wau me ʻoe me Puakea mā. I said, oh, aloha. Aloha nō. Nāna i walaʻau iā ʻoe. ʻAe, hele mai ke keiki kāne, ʻōlelo ʻo ia, no, no ka mea, ua hīmeni wau kahi hīmeni, a nīnau mai ʻo ia, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi? A ua pane aku wau, ʻae, hiki. Mea mai ʻo ia, kamaʻāina paha ʻoe i kuʻu kupuna wahine, ʻo Momi. A, ʻo aku kaʻu nīnau, a, ʻo Momi Wong paha? Mea mai ʻo ia, ʻae, ʻo Momi Wong. ʻŌlelo wau, a, ʻo ia koʻu hoa kamaʻilio ma ka Lāpule. Kelepona mau ʻo ia iā mākou ma ka leo Hawaiʻi. ʻAe. No, pūʻiwa ʻo ia, a nāna hoʻi i huki mai i nā moʻopuna ʻē aʻe e hele mai e launa iaʻu. No laila, ua launa mākou, ʻAe. ʻehā paha lākou ma laila. Oh. A he pāʻina ʻano nui ma ka hale o Aunty Alan. ʻO ia. No ka mea, pili koke kēlā hale i koʻu hale. ʻO ia. A ua kelepona lākou iaʻu e hele aku. Oh. I laila wau. ʻAe, a Hakalia nō pau ke kanu, you know, hele ka kanu ka kino, a ʻōlelo au kaʻu moʻopuna hoihoi mai iaʻu because hele wau i Waiʻanae ka hola ʻelua, hapalua nō, hele wau i Waiʻanae i ka ne, i ka pō nei. No ke aha? Aia kahi papahana ma laila? Well, he ʻohana kēlā no Tuti. Papa kiko ʻia ʻo ia i Waiʻanae, so. Hele aku ʻoe no ka papa kiko ʻana. Kiʻi mai, ua kiʻi mai kekahi wahine ʻōlelo mai, ua launa ʻia wau me kekahi ʻohana nāu, I said, ʻo ia, ʻo wai ka inoa ka mea mea, nui nō nā poʻe ʻohana iaʻu. ʻAe, nui kou ʻohana. So, me ko au, ʻAʻohe aʻu au e hana nui, kiʻi mai iaʻu, e ke kiʻi mai au, hele pū kēia luahine. A, ʻo ia ke ʻano, kiʻi ʻia, hele aku. Ma ka hele kēia luahine, akā nō au i hoʻi mai nei i ka, uh, let's see, Pōʻahā? A, i hea aku nei ʻoe? Hele aku nei wau i Vegas. A, hele hou, ʻo ia ka lua o ka manawa kēia mau mahina. Auē. No ka hele ʻana i ka hale pule ma laila. Ha? A, ua hele ʻoe i Vegas no ka hele ʻana i ka hale pule ma laila. He aha nō i kou ʻano. Kēlā ʻano hale pule, you know. Kēlā hale pule pili waiwai. E, e, e. Ai. Kēnā ʻano hale pule. Mai hoʻolaha aku ka lekiō. O ʻimi auaneʻi kou poʻe ʻohana iā ʻoe i kālā na lākou. ʻAʻole. E ʻike ana lākou ua lilo ʻē ma Vegas, ʻeā? Kamaʻāina nō lākou i, i koʻu hele ʻana. Iā, hele mau ʻoe i laila? A, ʻaʻole. A, na, ne kona ʻia mai, a na lākou e uku, hele kēia luahine. Maʻalahi kēia wahine, hiki ke, hiki ke kono wale. Ke makemake kekahi poʻe mea hoaloha hele pū, ʻaʻole mamake hele lau ʻoe hoʻokahi wale nō. A Aunty Momi, mamake ana ʻoe hele, a ʻo au wale nō mamake ʻo hele. Hiki ana iā ʻoe hele me aʻu naʻu uku nāu. A but kau kenikeni nō ke ʻoe mamake e mea ma o ma neʻi. But Ke ʻoe mamake ou hoa e hele ai, uku au kou mokulele, I said, Ah, ʻo ia hele ana ʻo Aunty Momi me ʻoe. See? No, hele ʻoe i hoa, hoa hele nō. Yeah. ʻEā? Yeah. Pōmaikaʻi. Na lākou nō e uku. Pā, pōmaikaʻi hoʻi ʻoe. ʻAe, pōmaikaʻi. Eia lā. A naʻu nō ne, ne makemake pili i ka, ka maka a ka lima e mea ai kēlā mea, ʻauē, kaʻu mea nō. But. E nui ka poʻe e maopopo kēia manawa. Oh, ʻo ʻoe wale nō. Yeah, mamake wau hele me kekahi but a makaʻu wau hele wau wale nō. E, kiʻi ʻoe iā Aunty Momi, ʻo ia mamake. ʻO ia ka hoa hele mau, ʻeā? Oh, he aha kaʻu mea e noho ai i kauhale? Nēnā lākou e uku mai, hele kēia luahine. Pohō wale ka noho hoʻokahi ʻana ma kauhale. Ea, ʻAe, no laila. Mea mai kāu poʻe moʻopuna iaʻu, lohe lākou iā ʻoe ma ka lekiō. A ua ʻōlelo a ʻo ia me mākou hoʻi, mākou ʻekolu, ʻo mākou kona hoa kamaʻilio i ka Lāpule. No ka mea, pūʻiwa lākou. ʻO wai kēlā? Kāu, kāu poʻe moʻopuna, kēia poʻe moʻopuna āu, aʻu i launa. ʻO wai? Ka inoa? Hā, inā ua ʻōpio kēia, ua hiki ke hoʻomanaʻo, akā ua hala kēlā manawa. Ua launa wale ma ka, ma kēlā ʻano pāʻina. Kamaʻāina ʻoe i kēlā kūlana, launa koke, poina koke. ʻEā? Ua kēia manawa, kākau ʻoe, lawe ʻoe i ka penikala me ka pepa, kākau me kēlā, ʻaʻole ʻoe poina. Mena, mena, ua paʻa kahi lima i ka pia, ua Paʻa kahi lima i ka ukulele, ʻaʻohe aʻu lima kaʻawale e kākau ai. A kala ʻia ʻoe. Mahalo aku e. Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. A ʻike. Nenea wau i ka nānā ka TV, ma hope nānā aku nei wau i ka ka Kauaki. Auē! Kāhea aku. Aloha aku kēia poʻe. Ua lilo ʻoe i ke kīwī, ʻo ia ke kumu lohe ai ʻoe. ʻAe. Ua, kēia Lāpule aʻe paha, lohe hou mākou i kou leo. Oh, ʻO ia paha. ʻO ia. Koe aku. E, koe aku. Koe aku. Aloha aku ʻoe iā Hauʻoli. ʻAe, aia ʻo ia e paʻa nei i kāna mau līpine. ʻAe, aloha e Tūtū. E hele ana ʻoukou i, i Hilo no ka mea. ʻAe, kēlā hoʻokūkū hula. E. I laila ana. ʻOe. ʻAe. I laila ana. E hele ana ʻoe? ʻAʻole. Oh. ʻAʻole. Ua koe aku ia no ka mea, kelepona paha kekahi a ʻimi ʻo ia i hoa hele nona. A, ne, me kēlā hele. Ok, ua hoʻolaha wau ma ka lekiō, ua kaʻawale ʻo Aunty Momi i kēlā pule. Inā mamake ʻoe hoa hele, kelepona iā Aunty Momi. E mahalo ke kelepona ʻana mai e Aunty. ʻAe. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha Aloha aku iā Tuti. Oh, ʻae. Hauʻoli. ʻAe. Ok. Aloha nō. Bye. ʻAe, a hui hou. Oh, kēlā leo aloha. Leo waiwai. ʻAe, ua pūʻiwa kēlā poʻe moʻopuna a Aunty Momi i ka launa ʻana iaʻu. Mea mai lākou, oh, lohe mau lākou iā ia e kelepona ana i kekahi lekiō, ʻaʻole lākou ʻike. No ke aha lā ʻoe e kamaʻilio ai me kēia poʻe kanaka ma ka lekiō? ʻŌlelo wau, oh, ʻo mākou kā kēlā. Pūʻiwa pālua hoʻi lākou. ʻAe. ʻEā. Holo wale kēia hola, kokoke pau. ʻAe. He hoʻolaha paha kau. Ia, ʻaʻole wau i noʻonoʻo nui. A, koe hoʻi kēia e hālāwai ana ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i kēia Pōʻalima. Pōʻalima, he lā nui kēlā, ʻeā? ʻAe, he lā nui, Ka lā ʻaʻohe kula. maikaʻi. No laila, e hālāwai ana kākou, e hauʻoli, i ka hapalua hola ʻumi. Ua lohe ʻia. Ua lohe ʻia, a ua lohe ʻoukou e ke anaina, ua paʻa kēia ʻike iā hauʻoli ma mua o ka hālāwai. Hapalua hola ʻumi kākou e hālāwai ai. ʻO ia, ʻEā, oh, a laila, okay. aia ka ʻaina awakea. Oh, maikaʻi, i laila ana au. ʻAe, mahalo, mahalo ke Akua. Inā pēlā. Eia kahi hoʻolaha e mālama ʻia ana ke koho poloka no ka poʻe alakaʻi o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i ka mahina ʻo Mei. Ke kū nei kekahi i moho no nā keʻena like ʻole. ʻAʻole fair. ʻAʻole i hiki ke hōʻole i kēlā hālāwai aku nei, ʻaʻole au i laila, ʻeā? A ua koho ʻia koʻu inoa ma ke ʻano ma kēlā mahele kākau ʻōlelo. Ua ʻike ʻia ma Inā kēlā pepa. ʻaʻole ʻoe hele i ka hālāwai, ʻaʻole hiki ʻO ia ke ka pale hopena. aku. ʻAe. Oh, No laila, mai kala hele mai, ʻole. ʻeā? Well. Ua, ua, eia naʻe, ke kū nei ʻoe i moho wale nō, ʻaʻole ʻoe i koho poloka ʻia. ʻAe. ʻO ia kaʻu e hoʻolaha No laila, nei. ʻoukou e hoʻolohe nei, ʻAe. mai koho poloka Inā hiki iaʻu. ke hoʻokomo i nā inoa o nā moho ʻē aʻe, inā he manaʻo paha ko lākou, hiki ke hoʻouna wale mai i ka inoa a me ke keʻena, ke kūlana o kēlā moho. A, eia naʻe, e noi mua iā ia ma mua o ka hoʻokomo ʻana i kona inoa, ʻeā? Oh, mahalo. A hoʻouna mai i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻEā? Okay, yeah. ʻO ia lā, a me kēlā, kani ai ka hola. Well, ma mua o ke kani o ka hola, ua makemake au e. kala aku iā mea uh, Barry Flanagan me Kīʻope Raymond aia nō lāua i Maui hoʻolohe nei paha. Ua hoʻouna ʻia kekahi lola e hoʻokani kekahi mele hou i haku ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā nō naʻe, ua paʻa ʻia, hoʻopaʻa ʻia ma kēia ʻano lipine ʻo that. That, ʻO kēlā. Me ka paʻa helu. And, uh, koa nele kēlā mikini ma kēia keʻena. No laila. Aloha iā ʻolua. Kēia mua aku paha. ʻAʻole au i ʻike, ʻaʻole au i maopopo. Loaʻa paha i kēia pule aʻe. Pēlā paha. Loaʻa iā ʻoe? E loaʻa ana iā kākou. Oh, ʻaʻole i kūʻai ʻia. ʻAʻole i kūʻai ʻia. E kūʻai ʻia ana. ʻO ia paha, ʻeā. ʻAe. Ok, mai poina, hele i kēlā ʻaha mele ʻo Aloha ʻĀina i kēia pō. ʻAkahi nō au a ʻike i kēia hoʻolaha. ʻAe, kēia Pōʻahā aʻe. Mai poina. ʻAʻole. Pōʻahā? ʻAe. Oh, kēia Pōʻaono aʻe. Pōʻaono, kala mai, kala mai helu hewa. Lā 18. ʻAe, Pōʻaono, Pōʻaono, kēlā lā holoʻokoʻa, mai ka hola 11 kakahiaka a hola 11 o ka pō ma Andrews. E, e maikaʻi wale ana. ʻAe, hele mai. Mai hele I laila ana ʻole. mākou. ʻAe, i laila ana kākou? ʻAe, i laila ana. Maikaʻi. Hiki. Okay, i laila nō. Okay, hui hou. Aloha.